Mwanchimurano butko buri twerigali Jumapili tariki chiga isato cy'umutenyi oyigo 11 omwaka wiga namangabirga kwanikigwa kurwa ase kinsemo ao ime na isko yorogongro gusi chinga kiboigo ritkoria ankyo nigo amatemu ekirasi 12 KCSE arachigo cha kabene nonya konya chakire kurwa ase mirimo ao nabo gonyuranga ritkoria ankyo ndo chikunya kabuto kubwatire onsi ali arachikunya kabwa kwanikigwa chikontainer mna chigo chikunya kabwa chikogorwa nabo go chaka kwa matemu ya igabene nyuranga boyo kurwa ase ense ya America nigo chi campaign chibwatense abwa saboigo Kamala Harris na boigo Donald Trump nigo bagendrete kone kinga okorabali campaign bosio bwo bochori burachi gokorekana omwakoyo okwarigania ase keonga weekend chinsanye chot kubware ronkoro kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia yemanyirilio niga kwa Wilson Makori. Itko lia ankyo nigo amatemu amanene yekirasi 12 KCSE arachigo cha kabene nonya amatemu ayikonye achakire chinga kiboigo abaorokigwa bagendrete kuyarigania mirobulionsi abirike gwikirana amnechiremo kwane kinga obulendi gochibole gobutingigwa ase chinsemo abarokigwa baiga bachokorera amatemu nabo nigo muwaziri wisemi Muske Julius Ogamba Migosi abirika gwesokia na gotemna nigo babigite mirobulisene yakwane kinga container entangani nigerachi kuigurwa chinsa 12 achinsemo ao kurwa se county ya Kisii nigo abariki baito bamangana maya kurwa ase county ya Kisii ne county ya Nyamira barachi kunya kaba kwane kinga babiri bakirana asenseme yu elkwane kia okuigurwa container entangani ya matemu yekirasi 12 KCSE chinga kiboigo obulendi bwabeire bogotingigwa nabo igaborokigwa nigo babiri bakuyarigania asa matemu ayo arachigo chaka litko lia ankyo. Chumuriato kwerana ase county ya Kisii amonengana yugo chane nigo e amatemu kurwa ase ensemo ya Amasagon wodi ya Keumbu ebunge ya Nyaribari chache county ya Kisii nigere no moichana boigo bwaba kubatkana amo no buruire bore asenkeyo abwase omwana obo oyo menyete no borema oiboigo obwate chinsemo chia ibere chio oroiboro kurwa asensemelia ya aboga abasacha na boigo ensemo ya abakungu egento boigo abire no mochando iga segeka kemiaka 15 mubono nigo eamate yo omwana yo yabike gwesokia nagotemna nigo babire bako nyakiregento ligotema kwane kinga omwana inkonyorale obugwenia kurinde bono baranya kabagusania gwitane shiringi chiribu chimisato kwane kinga omwana iga obirga kwengenda nyagitari nigo babire bakuboria abaraina boiga basamaria bagwesokia mnenchiremo yoko bakonya roboti oruo nigo rwariganigwa no mulikito Daniel Ontiri Nomugano bumugaka Richard Nyambati kurwa sikenyero kia bumwagi ekyo kegotoke wodi ya Keumbu meyebunge ya Nyaribari chache hase county ya Kisii uyo hase myake menge bono obeire kamenyere tobugimo bokongu egento kia moretere birengererio umugaka Nyambati nigasesenetiwe n'umurugi n'abana no mwana wo mwerio nigale ne myaka 15 no yomo uyo homenyete no bolema bwegenega bwate chinsemo chonsi chubosacha ne chubokungu egento kyabagosete kurwa chinga kicho ne chinga ki banyore tomo chando yosoire murugi bo mosacho iga Nyambati nigatamete nakamotiga kale bweka no mugako iga obere kale ndito mwana iga bweka asika kyemyeke 10 no yomo urwa chinga kicho chinga ki mamo mwabatamete mbwade shida yo mwana no rwalite kurwa iboru mwana oyo tanya go chenjinga ira muna njarenge serious boni iga mpaka bono omwana na babwate shida ejo yasinyire mpaka boni iga nabagendete kuibegere chabulyo katabwati nyone break chingaki umwana iganyoretwe abanyagitari nigo batemete gutichensememo yobosubati na kurwa chingaki echo mochando gasoa umwana iga asagukorera kereke masale egento kegendrete kubaye kubugemo bwaye asa kongu aro mumura nibona abanyagitari babate barenge kabere bagakurwa sesa ideyemo amutigere side yomura bana bauna ni chandere
bono tabwatie bureki ya mutu na mai tato mwabo omenta buna oburindi bw'omwana oiga nigo borobokong'u na buna tabwati kenda gokora na nigo chingaki chinyingi arasenka erio kumulinda na kubwatekana n'oburemirwo omwana oiga nigo boiga bwatugeta amasomo asekeri buna bange nigo baringi kumutama magega yokorikigwa na gochaka gosoma ase skuru y'oboroso ya Masago natemire kumuira nkamuira nyagitari nkamuira Kenyatta kuru Kenyatta agatumu Kichabe kuru Kichabe naria kodete operation ya spinal omwana akaba gakurike runa ai mwera ninka eriba murwari eriba mukolete operation kuru Kichabe kuruga bono na achire gotema nkanyora bono tajiti ko bwena eside ri bono abwate nere bono nande yachagete bono tabwati break ya mutu na mai bono natembere kumuira nande general aiga kisi naro bante binande muira nimba Kenya gitari eri akolete operation ni Kichabe bono timbwati ncherende yo goikororo ona ko bodi nonye ndirio gwanja mwa ko nkonya ndore gose ni muira ni oro agendera korosi burundu kubotekana nayo mugaka Nyambati wono nero murugi na nero mugaka asenkeiga kubotekana n'umukyoe wo gotema gukora kerekemo igati abo gosibichianga gosibye bintu na kurugera umuriro yiga ase bono aboria onde bwensi obwatomoyo bugwancha nonyina barai kurwase county ya Kisii weswana gati elio komukonya litangani omwana yiga chikonyoro buwenye hasinye gitari na kabere hasirwe anyore nonyine nchirengiya yokomenya kubotekana n'oburemirwa wekerengo kigoro kuroiga Masago ime ya Kiumbu ase county ya Kisii kuliboteligeta seni kegetembe litrene nguruku Daniel Ontiri aitimbe mono sana murikito Daniel Ontiri noroboti urwa senchira yobo ikirano tokwirana asensemeria kameligie chae litkolia lero nigo abanyakinyoro abanyakirogo bichitundu bari kurwa ase ewodi ya bostendere nabo igo machoke basi nigo abanyako bakumirana asensemeria ya Nyaburumba simnenchiremo yugo kwanira igoro yobo tutukanu bobwateranitie ekemeligie chae okwana chinga kechibo igo nigo babere bakoboria abaremi kwane kingangu chibari kulinda ekemeli keiga mnenchiremo yugo kinia ligasa liabo na konyora ebonus yekerengo kigoro roboti urwo nigo rwariganirwa no murikito Isaiah Maobe Magaye ponasi yechaye kubwatukwa nabo igo abarimi kwemurungania asengenche yo konyora chibesa chinga na monase ponasi yu na sechi factory chenyamache eriyeberega nabo igo mono gembo tukulia lero abanyakirogo bechi factory kurwa sensemo ya machoke basi igo bomerana sensemo ya Nyaburumba nabo igo kwandira mange anemono ayone kiwekere ponasi yali kuliwa egentono nyina nabo igo bono batebiribuna nigo mamanyire mechando ikubwate chaye egentono nyina nabo igo baboli abarimi bande kolete chaye nyingase chifactory unenjira ya moyo kine birengo biye chaye egere konyora chibesa chingia nko basaba gaki tunyare ko batoko bwaterana egere kemerie keiga na kiyuka giatigaire Kenya kira nyare ko bakeko konya abana baitu igo abakomite bamtonko batengo basaba iga munyare ko bamu wadi baisi abarimi banyare ko bakorete chaye etundo bari tunyare ko batoko bwaterana na barabu egere kemerie kenyare ko bakeko konya abana baitu rente chae ekiagere chae yega chigari chirito koira cha mongirito nkibwati faida ekiagera chirinjiri ko bonus kwanza naendelinde mbabwata bono bakayelinse ase kilo koru 15 mpaka keroto gakare KTTA kare 24 erenchi yere gabune entambe abantu ba minto ninju egera tosomia abana egera na intu chitokonya chibesechi uno muremi gwe chae naye gwe goki igona bona ari gusaba bari ba minto bari mwanganyire go chikiro chiri chinde muroche cheiranire amangana yokogora chae ense korwe simware kwebu ngasiringi 32 moirani igumbaka 16 tero KTTA igotokori siringi 24 asomotie ne pona asi yamanya gochicha bona bono twaegwa aso gembo yaito tisiringi 20 igochira na nikitonguru kianda ekichira equivalent na 21 asensemo yende abalimi abo nabo igo barabanyakirogo bechi tunbali igo baboli abalimi bali konya basi ekeru kinamba gwesokya nabo ikugenda asi chifactory chiabo na kwene kibuna kinambe chinko igo ruchire boikira nabo igo koleta echae asi chifactory echo bona ile ntotorasabe kinamba chikisiekire bamenye baitenga nambe kwirango mwaka myaka ebere yasie lakini twasabire twakona mo director ito
nanja na unity nkoigora bari namba gitango nkeyo bari bakonya gutama nga basiegeri chikwira ne bono nkoigora muri injufuri tokale kwira ya makubura ikobwata bonobuya okuburo akwe birengo byechae bwatari guririgia ane mono hasi chichiro cheisiko nigo chikoretwa mona mangana manga kubwatirania mukuburukanie bimeri binde asechae egentonenya bagobono bakurwa abasemi guchia sabale mina kwene kibuna nigo barachi kubwatesia aba director gara kwenekia unango korabale emirome yabo bukeranu emejande kobororo abalimi baminto ngosimeka bale bituma ime abande basimeka emete iye kogoregera nga equality yecha te korekanere ngiya nabalimi balimo koe bubuyo mwangoni bekere cha obuyo elinde nalyo echa yeitera chikotwale greti kiya tonyora chibesa abalimi bande bachire ime kabisa baka bakobeka chiraunda bwase chae eye korenta amachani aitachi gusarika etatakeiri ere sumu tigabatige gentekyo omonto baburugere chae muneta kere yakororerbuya egento kende chikagu chitugukobekume emete tigukobekume ekiagere meteri gegokaukie chae yanyara kobekuoma nebekuobwoyo tekoba ase omoerio abalimi abone onyana bugoni baboririe chifactory kwene kinga obosombi bwechaengo koruburi bwikiranu nane muno kwene kinga chae ongosangirirwa sichinga kichingia nabo igo kwene kinga tirigo keya ebirengo byobuya bwechae ekero yaberire ase keketambe ase chitundubali obosombi bwechae nobobe igo tokobere tundubali nabangina twamenya twaja kurwa obutuko eyitora itunjera teri buya gotobwate kemeri gito nande tochigo itunjera tigabakoro obosombi boro buya muna unit manager totebia nga obo sombi bwetombo bobuya twamwakera nyone simia kera twanyorire nga garitera inkorpoteri yegetaseni kiagetembe kuruga ase chinsemo chenye burumbasi chigotoka ase bunge ya machoge bwachache me county ya Kisii Elietaliane Isaiah Maove right imbiya mono sana muliketo Isaiah Maove norboto ruwa senchira yobo kirenu tokoirina asensemo inde munenchiremo yokone kinga abarai babere bakoegwa omoyo nabo koegwa ebiegwa nigo entemelia osinige kiombekemo Kenya kabage kwarigania okwena na kwebiegwa ase aba MCA nabo igogo ikabali bonse babere bakora buya nigo oyabeta mogoko guchieso mo MCA bigori ligoma muske Emmanuel Nyambega gisesa nyakoba ogochorwo gusikorarigwa kwaba omo MCA oriyo berga okora emirimo yae asenchira egwondete na kunyakobo kubabua ange aba MCA elibwe mo chiminye 50 abarenge korwanira ekegwe kiga asumuske Emmanuel Nyambega gisesa kurwa asensemelia ye wodi ligoma aberga kokera gitambukire kiga na kurwa basemwe chia sabara ibande okoro mukiamne nchiremo yogokinia chiwodi chap the number one will have an opportunity to sit out. Thank you. MCS Power. MCS Power. My name is Nyambega Gisesa. I'm an MC in a ward known as Ngoma in Nyamira County. Actually, the county has only received one award tonight. I wish to appreciate the important work that is done by MCAs all over the country. And I'm very happy with the organizers. I was happy to have seen the MCA from all corners of this country. I saw an MCA from Liboi, which is the farthest east of this country. I saw MCAs from Western Kenya, from Kakamega. We are doing a very important work. Na niwaambie hivi, ile kazi tunafanya mashinani tusidharau. Tufanye kazi, tuheshimiwe kama viongozi wengine wote. Nikimalizia, for the organizers, thanks for such a good event, and we look forward to working for the betterment of our people, to improve the welfare of our citizens, to improve our welfare, and to improve the welfare of all Kenyans. Asante sana na Mungu awabariki. Asante. This is my former colleague. He was a journalist before. Manchumureta kwerana asensemo inde gokwana ase ekanisa ya African Divine Church imeo mucho Nairobi chinga ke kanisa yari guchengira emyaka 52 murayibwense ya Kenya muske Dr. William Samuel Ruto ni galire ira yo guchia kogendera gusira chikanisa nenchiremo yo kurwa abokoreri ubuya guchia se abananchi
okwana chinga kichiboigo nigo mu prime cabinet secretary umuske Wycliffe Musalia Mudavadi obwaterana amuno mugavana wa county ya Nairobi umuske Johnson Arthur Sakaja nigo batogia egitambukiro gya serikali kogendera kubwatesia chikanisa. Murai bwense ya Kenya umuske Dr. William Samoei Ruto nigo aikirana mambia lero ase kanisa ya African Divine Church ime yomocho Nairobi. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia hii nafasi tufike hapa kanisani kwa ibada hii maalum ya kusherekea miaka 73 ya kanisa letu la Divine. Umuske Ruto nigo alireira yogochia kogendera kubwatesia chikanisa na kwenda kinga abakenya mbabwato bosibore bogosasima egento boigo abiriga goteba muna nigo barachi kubwaterana amuni chikanisa kwenda kinga babere bagokinia ensemeyo. Mimi nawaheshimu sana, mmejenga kanisa kubwa. Nataka niwashukuru sana. Sio mara yangu ya kwanza kuvaa hii kofia. Kuna siku mlikuja mkanivalisha hii kofia kule Karen, si namna hiyo? Na mkaniambia niungane na Divine. Na mkanipatia nafasi ya kuwa evangelist. Asense mwende nigo Umuske Ruto aberiga kokera egetambukiro kie chikanisa chinyinge echo chigandete kone kingangwe kini chire ninchiremo yo kone kinga babere bagokora obokoreri gochiase abananchi. Nimefurahi sasa leo kufika hapa. Wakati huo na mumesema hapa ndugu yangu Douglas Peru amesema ati wakati ule mulinitembelea nilikuwa naibu wa rais. Si ni kweli? Lakini kwa mapenzi ya Mungu na kwa maombi yenu na kwa kura zenu ambayo mimi nashukuru sana, leo nimekuja katika kanisa la Divine kama rais wa Jamhuri ya Kenya. Nasema asante sana. Umuske Ruto niga aberiga kuboria chikanisa kogendera gusabira ense ya Kenya ninchiremo yo kone kinga ense yeiga yabirike gutwara omorembe ninchiremo yo gwikinia kiuchumi. God has given me the opportunity to participate as president in a fellowship of this great church built by Kenyans. Mimi nasema asante sana. Egati yabaraibekerana ase ekanise yo ya African Divine Church imeyomocho Nairobi asomo gabo gochengera okobarwe kanise yo kwe miaka 52 na ebere ni gati yabo omu prime cabinet secretary umuske Wycliffe Musalia Mudavadi oiboigo nyakoba ogotogia egetambukiro gie chikanisa kogendera kwene kinga ngosabira chire ense ya Kenya elikonekia omorembe. Pia ni washukuru kwa sababu leo kupitia kwa Archbishop wenu mumedhibitisha kwamba lengo lenu ni kusaidia Wakenya wote bila pingamizi, bila ukabila, kuhakikisha wote kwanza wanamheshimu Mwenyezi Mungu, la pili wanaheshimu serikali, na hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa hivyo Bishop, this is an important message. Stability of a nation, the peace and security of a nation is paramount. Asensemo yae nigo mugavana wa county ya Nairobi umuske Johnson Arthur Sakaja abiriga kokera egitambukiro kyo muraibwense ya Kenya umuske Dr. William Samoei Ruto kwena kinga nigara somustari bosio kogendera gusira chikanisa egento boigo nera abiriga kulira yo kwena kinga mbachi kubwaterana mone serikali kwena kinga chikanisa chiabere chikwegendereria. Tumekuja kucelebrate our independent churches through the African Divine Church. For these 73 years, this has been a beacon of hope and a shining jewel in our country, Kenya. We are grateful and we acknowledge the work this church has done. Na ukiona serikali nzima iko hapa, serikali nzima ya national government na county, na nitawatambulisha, mjue kwamba rais wetu na serikali inaunga mkono kanisa. Kuna wale ambao wamejaribu hata miswada ya kuregulate makanisa, sijui kupanga kanisa. Kanisa ni kanisa la Mungu. And I'm very grateful the speech that you have read, Bishop. Kuraiga ase kanisa ya African Divine Church imeyomocho Nairobi nchenkoro kwa Kevin Onkoba. Onche mureto kwena na sensemo yobochenu kubwatkana amonogo chakigwa ku muroberio omoyia bwo obochenu omanyekante na Social Health Authority. Nigo muroberio iga obere omokongwase aba Kenya
kwa na chinga kechio abangeni go bagotemna chinga kibakogenda ase nyagitari konyora obugwenia nigo murubiriyo otaigo kore mirimo egento boigo babiri bakubule serikali kwane kingu kibari gwesokia kwerera burunge enchera abaranya ko bakwane kinga babiri bakonyeka kurwa asensemeiga ya Social Health Insurance Fund. The ID and blah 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 of the patient in the NHIF, they should have transited them into SHIF. But when they ask people to register afresh with *147#, it starts afresh, and that's why there is this confusion. If we had moved with the NHIF cards, use that information and say everybody who is in the portal of NHIF automatically enters the portal of SHIF, then it would have been almost seamless. So the problem is not that SHIF is bad. The problem is the mismanagement of that SHIF. The second problem is the communication department of the government. And I want to blame the government spokesperson, Isaac Mwaura. They should have communicated to the public. The public doesn't even know that any... Manchumuri kwirana asense mwende munenchira mo yugosira ebiegwa ase ward ya Nyamaiya yegotoka ase bunge ya West Mugirange County Nyamira. Nigo Muske Richard Momunyancha abirka gwesoke na guchakia tournament eyira kunyakabe konekinga aborkigwa kurwa senseme yigo sabasa babire bakorokia chitalen chabon okwana chinga kecho nigo Muske Munyancha abirka otemuna nigare tayari ochia konekinga obirka gukinia chitalen chia abana nerigwetanga kurwa asobotumeki bwa mariogo yogotinde Epcha timu chiri chinge abande bakuri jije register lakini tokuri bali abake na abana onye mweze kwebeka anga mu mapema jiti abantu 11 matengwa kamoro mupira na indutokane tekere tegete kukuza talent enda abana banyagwa ko mupira tigenya saa tubwatisi twende tukungangana elinde tukuze our talents so that our boys banyore chingi yacho wako mupira nyo abaisike to abatebi kera nyiwe debere joka chire chikoche ito chire ga mweze otokonya tonyore inde ya gatatu ose ya kane abantu yango janganyoye weekend igo tikatobwatira naso bwamo mbuyamona sechere bari cheto cha moika gali tukulia rero mbuyamona singiye ga singia mbuyamona singiye oli babunga kiro muntu rero ngo musawadi tore ya kwenda ka lakini umanye kombe gite kale kurwanirwa tare 36 we igo rero mbara ibatanga ina tari bunyego yatanga ne point 3 so bunyego bani rumole bosia se point 3 se tournament yetu achakire no koligi point to ko encourage youths baito tonyako to join constructive activities tira tokonye laende tira kini chitalanta kito togendare kunyama yodi to bwate players to bwate babone mia bali ba pesa bana we have a lot of players out that are team china na bonega and we might think from here still we will get people laende bagendare tani ke mane so to bwate rawo and Manchumuri abagoto irana asensemeli geti kia Gusii Stadium litko liarero nigo ebiminano bya Kenya Premier League yanyako bikorenerwa abwase timu ya Shabana yanyaligani timu ya Nairobi City Stars asentunda ende na ende nige timu ya Shabana agendrete korokia amatokeo amabe mayagurwa egolia mo asirigena liesagero korengana amo no mo assistant coach we timu ya Shabana nigabirka otemuna nigo bagendrete koromokia kone kinga ochibari gutigara aseriye yo ya Kenya Premier League Rabatero ni gorwariganirwa no murikito Dan Mzungu. Tingaki tinge bono mwancho muri togosoime chigosori chitu tumangana ali akorekane kurwa sekyonga chigosori ale mono kurwa sobonyango go bwa Kenya Premier League obwa gosori gwa ikendi iga ngati yechingo ochene kwali tukolia era ne makere timu ya Shabana FC yariko yarigani timu ya Nairobi City Stars aiga segetie keiga kia Gusii Stadium nyonya nige timu ya Shabana tiratwara machibu maya asebi minane biga bya Kenya Premier League gesabia gachagetigwe ekerere entunde entangani ane mono bonyango ko bwa Kenya Premier League bokoirana asegetie keiga kia Gusii Stadium egekakie miaka 15 ne tato yetire koyenda asechingo ibere tia gosori gwa asegetie keiga nige timu ya Shabana tarari kibobu ibonde bwonsi the same vile tumeconcede imekuwa ni kama ni kitu imekuwa ikiendelea concede through blind side ama near post for defending kidogo, so I think we'll just go and work on that and generally wamecheza poa, sio sema wamecheza mbaya, wamecheza fiti. All we need is work on our mindset, alafu tuko na hiyo
hunger for success. Maoni yako tumefunga through a set piece imekuja blind side. So to me nasema generally the team is good, the team is okay. We'll just work on ours. Wamepata hii moment yao, walikuwa ni wakati wao. Sisi pia wakati wetu tutafika na moment tutafika na tutaget points zetu tatu. Coach kama the last pass hiyo moment za mwisho hizo ndo kidogo tutaget right. Ukiangalia Ritko ria rero ni timu iga ya Shabana ya jaligani timu iga ya Nairobi City Stars kurenda ase gipinde getangane ni timu ya Nairobi City Stars ya nyore gori emo ase noti yonya ni mupira uyo kora kwera igori yubo iga ase noti ekarwa iga batenere timu iga ya Shabana ne mono mu assistant coach anyara goteba timu ya Shabana yonya tira nyoro botibwa maya sobonyango bwega bwa Kenya Premier League nere buya gochigotema kora gosemba nyoro bo buibwa bo botangani ase keminano gegocha. Leo tulipata bao mapema, nashukuru vijana tuliweza kuifanya vizuri na yes I think ukiangalia second half Shabana walikuja kwetu zaidi, lakini niambia tu vijana wangu wakisha kuna kufanya vizuri na tukiweza pata hiyo counter attack tujaribu kutumia, lakini haikufanyika vile ilikuwa, but kumekuwa game poa sana. I hope Shabana will pick up from there. I think first of all we've been unlucky. We've been playing well, but chances have not been coming our way. And yeah, but now we see if we can get a chance and if we can get a chance and score and defend, I think we're not on the bad road. And today I'm happy we got our first clean sheet, which it's not been in all other games we've been conceding, so it's a big plus for the players. I think it's just up to us to make sure we keep on working, and yeah, as we go into the next one, we make sure that we don't concede any goals and when we get chances we score. Kuroiga segetikika kia Gusii Stadium erietaria na igongoro kwa Dan Msungu. Right, timbe mwana sana mulikito Dan Mzungu mwancho muri nyuranga boigoni go campaign kibwatetense asense ya America abwase egati ya abarai babere abakurwanira ekirogekyo Kamala Harris na boigo Donald Trump ni go bagendrete amo ni campaign kyabo asense me yuchingaki abamenyi kurwa asense ya America bagende twaligani abo sio bwo bochori burachi kunyaka bokone kigwa boigo tushikunyaka batokone kinga twabe to kubwatelia ayonsi kurwa asense ya America asabali kibaito bamangana mayakurwa ase county ya Kisii County ya Nyamira wike county ya Nairobi nko bakirangambia muno na bigo to gwakirangambia muno sogochora kuligiriria ekeunga e weekend chinsenye chobotko bwarero nchenkoro kwa Kevin Onkoba kurwa sensemelia yemanyererio niga kurko Wilson Makori.